D'Wetterfee. I weis nìt, ob dir das wüsst. D'Wetterfeeë, die läbe ì de Wolke obe ùn die düe dört Hagelkörner dräie ùn ùff d'Erde nabeschieße odder sie düe Wàssertröpfli màche, wo abechömme, also es regnet d'ùnne. Das si d'Wetterfeeë. Ùnd do ìsch einisch zu, die het es fliegende Teppich ghà ùn die het mìt dem chönne ùffeflüge bìs zu dere Wetterfee hoche ùn het dört dörfe helfe Hagelkörner dräie, Schneeflocke, Sterne drücke, Regetröpfli ùn dàs hei sie àls ìmmer wìdder ùff d'Erde nabegeloh. Ùn dè hei die halt d'ùnne gseit: Hütt ìsch grusigs Wetter, jetz regnet's wie als.“ Odder: Isch's kalt, hütt het's gschneit, àber si schöni Schneeflöckli.“ Odder wenn's haglet, das het d'Erdebewohner gàr nìt gern, wil wenn's ùff d'Auto tätscht, gibt's sogàr noch Delle drii. Odder es tuet mängisch sogàr s'Gmües schnetzle. Also das ìsch zìemli gfährlich. Àber d'Wetterfeeë, die màche eifàch, wàs sie wei. Einisch Iis, einisch Schnee, einisch Räge, eifàch grad wie's pàsst. Das ìsch d'Gschìcht vù der Wetterfee. Ùn d'Su ìsch nächer mìt ihrem fliegende Teppich wìdder abe ùff d'Erde ùn vù dört àn het sie e grosse Respekt ghà vù dere Wetterfrau, wil das ìsch nìt so eifàch, wenn mr muess fer die gànzi Welt Rägetröpf màche ùnd Hagelkörner dräie ùn Schneeflocke màche. Also die hei streng dort obe, das het ihr dè schon Eindruck gmàcht. Das ìsch d'Gschìcht vù der Wetterfee.